Khapangni takhukte buhuksong जों jotono saimano chin tipra haste o BJP hapang phaimani ulobo central ni minister rok tipra mothano tui haste hapang khana musung jakpani abo chung nukha piaba chini tipra sarok ni wansuk mane haike factor khlai phunuk manliya chini tipra sarok bobagra tei BJP hapang no sana naima kok hingke omosi chini 20ta seat simi phano GDP phunuk manka hingke chini tipra sarok ni tei kisale kopal chung khamung tipra sarok hai keba tipra motha wansuk mani tipra motha bai gdaliawi kebo o hasteo sarkar gothon khaimaya hnei piaba o imang mukthang liya chini talika hamya piaba chung khathaina ko krui ko khunke chung manai piaba asuk klai englakha ko khunke omosi जों jotono saimano hasteo kebo jodo 32ta seat manei pasang ya hingke tipra motha kisa important nangkhamung जों jotono odinno nukta musungmani haideba hasteo jodi omo hai association khaimanka hingke chini demand rok dakteno go sijak khamung phiaba tabuk BJP rok bongni yakungpanyo basajak agini sukji seat manya phano borok kuplai engjak phiaba जों jotono saimano hasteo phai home minister Amit Shah song bobagra bai constitutional solution ni kok salaika hnei tei bobagra nobo bini Facebook page rogo hambai rmarok nukha tei aro manjaknai chini sar Mebar Kumar Jamatia ni khugobo khanaka omo agi IPFT bai kok salaima haiya onek different hor bai sal hnei samarok tabuk bo Delhi o thangjak bobagra kok salai tongo जों jotono nasingjak bobagra no o kok salaimani bisingtwi tamo solution nongkhorno kaisa viral ungjak post omono nugui amra bangali সংগঠন rok ke kirijak tonglaikha andolon rok khaina hin salai tongkha aro suijak tongo Bidhan Sabha seat 60 ni bisingo 30 ta ADC hapangno maya phanai ADC area ni block ADC hapangno maya phanai Forest Reserve ADC hapangno marnai ADC police nga nangnai ADC area no town area ni haike kotor school college university hospital omo hai kubangma rok marnai tei जों jotono saimano bobagra jora jora o tangi kap bikari haike rangma sano ADC hapang haste hapang no haipano si 100 taka ni bisingo 60 paisa mama bai serali rimang se pai thango development baike khainai hini kabo kubui kogamo central ni hoite sokpayo phiaba haste hapang ria chini borok rokno gorib khetoni na musungjago omoni bagui direct funding na nangnai amorok manka hinke greater Tripura land mansukya phano 90% manma hai no ungo omo belekhen wansuk jangnai kok hapang takte busang wansugui naidi sini Tripura sarok baksa tabuk bo bobagra no puitu saimaya rok bo tongkhu bobagra no bengelayo monelayo bo jidia tutui bijay misil khaimani tabuk no nugu rok hnei norok no omono sanani musungo nini wansukma je jaga thagui thango aro ni hoite bobagra ni suru ungo sini bobagra butuaya last kok omono situng tinini baga asukno jotono no hampai